Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi arat do-an aphan sitame nelihin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Karbi Anglong pen nongnam chethanglong manpeng kedo Karbi lam arjan mate Karbi lamkan arjan along kacheparjandun anparta Karbi Anglong pen nongnam chethanglong Karbi alunjir kelun theknei ase karjumenei alunsepo akehai Bijoy Lekthe. Alangli ke Karbi Anglong pen inut nongnam kachethanglong abangphu-iklo. Alangli ahem asor mate alangli achor amen lake akehaipi Sujita Teronpi. Alanglitum asomar banghini-iklo. Aklengsi amen abangke Tampejir Lekthepi lapen ke non akebi amen abangke Poho Lekthe. Pini labangso video along abangke akehai Bijoy Lekthe alangli kacheparjandun do-an Karbi lam arjan amen le ilitum chethan pon-ik sinang. Lapen ke nanglitum kadokave aphan sitame choningri pon-iklo. Neli labangso video along kapachini pon mate kethan katingne pon do pon-iklang pulote nanglitum comments along tok pon-ik ra pachini pon-iktha. Lapen ke kechokche do-an nangdiya pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Kehai Bijoy Lekthe alangli kolobangso lam arjan alongsi kacheparjandun-ik chenglo, nanglitum chini pulote comment along tok pon-ik ra pachini pon-ik vektha. Akehai Bijoy Lekthe alangli kacheparjandun do-an Karbi lam arjan amen lake Mantusi Vangji, Tene Un-e, Kanghon Athir, Kanghon Korhon Jangreso, Artu, Kanghon Korhon Jangreso angdeng hini, Kanghon Amekri angdeng kethom, Ruve angdeng hini, Pai Ne Kachinghon, Ranam Aseme, Kurvangthu, Bajirong, Parai. Lapen ke non het jong festival arui ka-release pon Parlin Parlo. Akehai Bijoy Lekthe alangliphan kadokave Karbi Anglong arat do-an sitame alangliphan ning chingsamikpikpik. Lapen ke alangli kacheparjandun do-an Karbi lam arjan mate Karbi lamkan arjan lapen ke alangli kelun alunjir do-an sitame kadokave Karbi arat do-an sitame karju lapen kelang ning chingsamikpikpik. Alangliphan sitame ili Karbi lam arjan apuru lapuson pangcho pon thekpot ning aklong pen suri suri akardom pajir pon-iklo. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan te share pon-ik ra, lapuson thakthak video kelang pon-ik longverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethelo. Tangte pini avideo ke pon-ik verlo. Kardom.